sa kanya. Oh. Dali. May makikik sa party, nakikita ko. Sino kaya yun? Apiyan mo ko kaya, no? May makikik sa party. Tangina, huwag mo na nakikik ko rap. Na-corner nga kami nung nakarakapon. Hindi ko na siya. Opo, dahil buti nga hindi ka nalaglag. Mas bad trip ka siguro. Tangina niya ng puto. Puro ganyan daw gagawin sa'yo mamaya. Huwag mo kasi ibigay. Tangina ito eh. Kunyari, Nagpapa-FFR ka tayo. pagkasali sa'yo ng party, isang box kick. Bago Gawin sali ka mo. ulit, isang box kick. Gawin mong 6 ang tayo, wala lang ang EP. Uy, ano mo, kulit na itong Luna, makatay mo yan. Tabi dyan. Wala ka 2BT, 6 station, Danyos. 6 SU dan. Wait lang, yosi lang ako. Wala na. Ayaw na mag-party nito. Uy, tali! Danyos mo, bigay ka daw Danyos. Uy, Apat na lang. Nagbigay na ako. Saan na to siya? Hindi. Huwag ka na bumalik. Huwag ka nang bumalik ka. Ano oras na ikiyanteng? Pasok mo. Invite niya ako, patry invite. Tagal ni Chambi. Last minute yata yan. Sino pwede i-kick dyan, boy? Sino pwede i-kick? Piso. After CW yan si Teng nagano eh. Piso? Hindi ko na. Yung piso? Hindi, bago si W. Yung Miles, kunin ito Miles. After Ayaw, CW. Ayun yung kung ano yung Miles, boy. Gusto ko, Ayaw magawa ng PT ng mga to. Gusto ibang PL. Gawa nga Panood PT. natin yung live ni Teng. Tama nga. Diyan, pahingi ako. Ito si Raven. Akin ka na Raven. 57 yata to, 57. Ayun Ano, pa Epis mo yung sa IOU. Ayaw nga Tingin magawa ko niya. SU Yan, party ko, Hindi SU. ko gawa ang PT, Ayaw mo na, ayaw gumawa. Ano gumawa, pre? Tanga na kung kasya lang kayo sa party ko. Pwede ko kayo lahat. Hindi ko trade sa akin. Trade. Ano eh, hindi tayo kasya dito eh. Ito, lumipat ka na dito si Sorty, oh. Sorty, IO, Miles, JTL. Yan, 5 kayo. Magambaga na lang kayo ng issue, pre. Para di kayo mahirapan. Ganun lang naman yan eh. Pa-invite nga ulit ako, Miles. Try nga. Inviter ka ba, Miles? Ayo, Teng, dito mo na kaya ibigay Teng si Raven. Teng. Ay, Sa mga to. Dito mo na ibigay si Raven sa mga to. 58 yata. Dito pa trade may SU kasi ako bukas. Sige, Para trade. anin sila. Yan, sila sa Ikaw ma-trade. Raven, naka-off trade ka yata. Raven boss, 57-58 nga Teng. Pinanood ko yung live mo Teng eh. Okay na, may guild na ako ba eh. Ang tagal ni Chambi. Okay ng ina mo. Tara, iram na. Ay, pa na naman to. Ang ina, nag-iisip pa ako, hayop. Record nyo, ha? Yung isa pa nating Epes, wala sa Discord. Okay ng ina talaga. Tapon. Ang ina, tas yung tsuhin mo pa na-resto. Putang ina, halo-halo na, Garp. Saan yung Raven? Ito Sky na wala ka. Pabalik ako na DC ako. Ang kulit kasi ni Jeff, last minute ng Google eh. Kapal ng MP boy. Gusto ko Yeah. boy, makapal parehas boy. Mislat kayo. Sali niyo yung ano, bulag. Puno na dito Okay na, sa sa akin na. Raven pa, sa amin na lang yung Raven. SU party ko, SU. record Yung box niya. boy, sali nyo boy yung box. May party pa ba yung Raven?
Ba't nakakapasok sila? Buli-buli mo lang yun. Di pala, nag-SP pala. Utang. Start na. Uy, wala SP pa na ako. kayo, SP na kayo, SP, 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 SP. SP na kayo, bili na kayo. O ano, Opo. bibili pala. Opo, pabili na po, kuya. Tapakel, tapakel. L, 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 Ay, L, hindi L, L. pa. Wala pa akong CD. L, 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 Saglit L. lang, guys. Huwag kayo masyadong L, tapakel. magulutan. 3, 2, 1. Pasok L. Pasok L, pasok L. Pasok, pasok, pasok. Ayun, walang Ako, mauna kayo BL. pumasok sa akin, boy. Mabilis ang ano ko, boy. Oko, tangina mo, boy. Wait lang, boy. Dito lang muna, boy. Patayin ko lang yung ano ko. Pitik nga ng MH, boy. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba, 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 macro, boy. Siege tayo, boy. Siege, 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 siege. Kunin yung siege, boy. Damlel, start naman. Ay, na-DC ako. Aga ah. Ito lang. Ito lang ha, walang bibitaw dyan. DC ka ba? O, tara dito, 6. DC ako, DC ako. 6. Kami, Epe. Sabay mid boy. Galaw. Dikit, dikit. Eh, dito, Sky, teka. 3, 2, Alright, 1, si Kalmado, si Cal din nasa likod, MH. Templo. 3, 2, Yan, yan, si 1, Mafia yan, si takat. Atat na kayo makiat. Akatin nyo yan ha. Ready? Mid, sige, wag lang magpano. Boy, yan tayan. Suntukan nyo na yan. O, wala. O, tara, labas kayo. So, joke L lang. Phoenix ka pa, L Phoenix. R pala, R. 3, 2, 1, tartakwar. Wala akong makro ha. Ito lang. Yung wag kang umiyak. Tanga ka. Iyak. Boy. Tigil. Ready 1. Up, ino. Sapok. 2, up. O, Shoutout pogi na sila. kita mo. Partida. Walang BL. Baka dumamage. Tulak pa. Busin yan. Pukpuk nyo. O, pabalik lang portal side. Balik Tumaya, portal. tira. Pasok mid yung mga ano ba. Yung paslupa. Yung mga walang bitaw. Pasok mid. Dali. Compress tayo dito. Pedes. Pumasok na yan. Unahan nyo lahat. Pedes. Oko, wala kaming BL, pre. 10, 9, MH, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harapan nyo, ready 1. Ito, nasa loob na ako. Sapukin nyo, tulak nyo po yung portal. Itulak mo. Sige. Bakbakin mo, boy. Ang ina, nakulong si FLM, ipaglaban nyo. Tara, laban ba? Ready 1, up. 2, Justice up, for tira. FLM. Tira. Tara, reset tayo. Ba? Pre, pero mga BL. Tangin lang, Wala, ganun nandiyan buhay na. namin. Nandiyan na siya ako. Nurse ako. Sarap Sige, ha. boy, reset tayo. Nurse, Wala pa Burnek. kaming EPS. Tangina talaga. Nasa nurse ako. Nurse. Nasa nurse pala eh. Burnek, Okay. ano? Ikaw natin. Tinitira kayo. Ano ba kayo? Woodal? Tapak mid. Mid. Tikahan nyo muna sa labas, boy. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Piti ka kada MH, boy. Pwesto na kayo sa ano, boy. Pindot ko Pides. yung move. Pides. Tarantado. Tama, bumitaw 2, na ako 1, ng para, MH. 1. Up. 2, up. 3, up. Para, 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Palag. Palag. Okay, palag. Teng, may slot pa dyan, Teng. Puno kami. Palag. Tapak mid na matay. Palag buhay, tapak mid na matay. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up palag 7, up palag 8,
up, palag. Pasok mid, namatay. Pasok mid, namatay. Pasok mid, namatay. Pasok mid. Pasok mid. Harap pa, isa pa, harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tutukan nyo lang yung mid. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palag. Isa pa. Tutok mid. Harap. Ready 1. Up. Pasok mid, namatay. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Putang ina, naipit ako dun. 5. Up. 6. Up. Wala mo nang papasok, boy. Tapak lang mid. Wala mo nang papasok. Labas yung mga buhay, boy. Labas yung mga buhay. Garp, kasama mo na yung Carmeli? Tapak mid, tapak mid. Patiray na sa labas, boy. Tapak mid. Tapak mid. Mid, mid, mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, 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 pasok. 7, 6, 5. Iti kayo mage 4. Habulin nyo. 3, habol. 2. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Palag. 8, up. Pedes na, boy. Pedes na. Tapos harapan nyo yung mid. Pedes, pedes. Harap mid. Pedes, harap mid. Wait mo ako, Madam Lel. Pedes na kayo, boy. Harapan nyo yung mid, boy. Pasok mid na matay. Pasok mid na matay. Pasok, Madam Lel. Pasok. Pasok. Harapan nyo, boy. Nilulubog na kayo, boy. Nilulubog na kayo. Harap. Ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Palap. 9 up. 10 up. 11 up. Palag. 12 up. Pasok mid na matay, boy. Takbo pedes, boy. Hindi na kaya. Paragan nyo yung Kaya. nasa pedes, boy. Palagan nyo Palaban mo, nasa boy. pedes. Palagan nyo nasa pedes. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. Pasok, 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 pasok. Pasok. Tas takbo pa pedes pa. Ano, boy? Pa spot. Takbo pa spot. 4, 3, 2. Harap. Ano, Ready ano 1. yun? Up. 2 Nalag up. lang ako sa 3 up. 4 up. 5 up. Boy, pedes, boy. Wala mo nang papasok, boy. Nandiyan ka tipunero, boy. Tapak mid, tapak Putang ina mid. mo, miss. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid. Mid, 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 tapak mid. Try nyo nasa labas, boy. Try nyo nasa labas. 3, 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, pasok, pasok. Ito lang. 6, 5. Iti kayo mage 4. Kaliwat kanan. 3, 2. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. 5. Up. Pagigil. 6 up. Harap pa mid. Sa para. Ready 1. Up. 2. Up. 3 up. 4 up. Palag. 5 up. Tutok mid. Pasok dito. Sika Sa pala. tornado mo. Sa para. Harap mid. Harap lang. Ready 1. Up. Pasok mid. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Ang image. 8 up. Pasok mid, boy. Pasok mid. Pasok mid. Aray ko, namatay ako. Pasok mid. Pasok mid. Anlihan nyo, boy. Pasok mid. CS repeat lang. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. May image ba? 3, 2, 1, piti kayo, mage. Pedes tayo, boy. Pedes, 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 spot. Pedes, spot. Pa-spot, pa-spot. Pa-spot tayo, boy. Pa-spot, pa-spot, pa-spot. Spot, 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 spot. Harapan nyo. Finish, ready 1. Up. Gago, lalayo nyo. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Spot ulit, boy. Isa pa, boy. Spot. Balik kayo, spot, boy. Ayun pa, katapunero, boy. Ready 1. Up. 2. Up. Tapak mid muna. Tapak mid. Mga nasa labas. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Full bobs muna dito. 7. 6. 5. Papedes tayo. Pa-spot. 4. Macro. 3. 2. Ito. Harap kanan. Harap kanan. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Spot na, boy. Spot na kayo. Spot na. Spot, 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 spot. Paddle boy. Balata mo. Spot, spot, Nice one. spot. Pasok mid na matay. Pasok mid, pasok mid, pasok mid. Wala image Pasok yan, mid. Spot na kayo, boy. Huwag masyado malayo, boy. Spot na. Dikit na, dikit na. Kaka-up lang. Spot, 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 spot. Harap, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up,
6, up, 7, up, palag, Ino, pasok mid na matay, naiipit yung autopots. kanan pa, kanan, harap kanan, kanan, MP kanan, Nabihin na yan, harap, nabihin na yan, nabihin na yan. up 3, up 4, up 5, up 6, up 7, up, palag, spot pa boy, spot, Meron ka? spot, Wala. spot, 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 macro ko boy, macro, Wait lang. dikit sa macro, harap mid, ready 1, up, Ang ino mo na cancel. 3, up, Ang 4, malas mo naman up, mating. 5, up, 6, up, palag, sa paharap, pasok mid na matay, pasok mid na matay, harap pa boy, harap, ready 1, up yung bujin, 2, Kadel, up, oh. three, Ang ina mo, hindi up, ko makakombo. up, 5, Sabi mo, pre. up 6, harap, ready 1, up 2, Sabi ako, sabi. up, harap 3, up 4, up 5, up, wala mo nang papasok, tapak mid. Walang papasok. Sige, spot nga kayo, spot, pasok nga mid, pasok mid. Sabi ako, patay pala sa lahat. Kumusta, Eteng? Boss, tapak lang mid, tapak mid. Labas. Nakita ko yung mga tumatakbo boy, labas kayo. Labas, tapak mid. Alam mo, kunat ko gago. Mid. Mid, 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Pitik na agad damage. Lulubugin natin yung spot. Tagal mo. Kanan boy, pitik damage. Sabi ako, Chambi. 3, 2, 1. Tara boy, harap, ready 1. Up, yung Regine 2. Up, 3, Ito, Ino tangina. pa up, pre ko agad. 4, up, 5, up, Lambot naman. 6, up, 7, up, 8, up, harap, 9, up, palag, 10, up. Lubugin nyo yung ano boy, skating boy, lubugin nyo. Ang kapal nyo dyan, no? Huwag kayo lumabas ng box ng skating boy. Harap pa, Phoenix, ready 1. Up, 2, up, 3, up, pasok mid. Pasok mid. Pasok kayo Sino ng mo mid. nag-miss? Ganda Pasok ng ano ko mid. 3, 2, 1. Tara pa spot. Repeat, Harap, Tamboy. ready 1. Up, 2, Tanga. up, 3, up, Ako ba? palag, 4, up, Sige, 5, repeat. up, kaliwa, ready 1, up, 2, up, wala mo na papasok boy, masyado na magulo boy. Tapak L. Putang ina mo. Layo Labas kayo, tayo. labas, tapak L. Tapak lang ha, walang papasok boy. Tapak lang L, tapak mid, walang papasok ng L boy, tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid, pasok. Pareso. Tamboy. 7, 6, 5, pitik image, Wait 4, lang. 3, kanan, kaliwa, 2, harap kaliwa, ready 1, up, Ako, Tamboy. 2, up, kaliwa, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, harap pa Phoenix, harap likod, ayun na, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, Nang 8, kinancel ako. wala mo nang papasok, boy. Laban nyo to! Tapak mid. Wala kayo dyan. Ang ina mo, Gar, pangkunat mo, hayop ka. Pasok mid. Ay, Natatawa tapak lang mid. Tapak. 3, 2, 1, pasok mid. Pareso nga ako. 7, Wait lang, 6, bilog lang. Kaliwat kanan. Or. 4, Gula to. Putang ina. 3, 2, harap, ready 1. Repeat, Tamboy, Harap, repeat. 2, up, 3, up, 4, up, harapan nyo lang Phoenix, harap, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, harap Phoenix, mid, kaliwat kanan boy, tirahin nyo lumalapit, ready 1, up, 2, up, kaliwat kanan, pasok mid namatay, 3, up, 4, up, harap, 5, up, 6, up, palag, pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, pasok mid namatay. Pasok mid, tutukan nyo yan, Dikit lang, ready 1, up, Kakaap lang. 2, Namatay up, ako kanina. 3, up, Ang ina mo. 4, up, 5, up, Namaan kayo? 6, up, palag, 7, up, yung Yurek, pansinin nyo boy, wala Ay, mo mga na yan. papasok, tapak mid, Ito, tapak mid tutubi lang, mo to. Patay ako po. Okay ng ina mo. tapak mid, wala mo na papasok, tapak mid, yung mga nabuhay, laban, 3, 2, 1, pasok mid, 8,
Medyas tayo, piti kayo may 6, 5, 4, 3, Pabiya ko, pre. 2, harap, ready 1. Up, 2, up, spot, 3, up, 4, up, Hindi na nawala. 5, up, 6, up, 7, up, palag, spot, sa para, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Lubos tayo, tapak mid muna, boy. Bihin mo ano, pre. Ito, oy. Chips, ito. Tutok tabi mo. Oy. Ang inang slide dyan ang haba. Tapak mid, tapak mid. Mid. Tapak mid. Hindi ko tuloy abot. Nakaiwan kasi Mid. ako. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Pasok. Dito lang. Bilog lang. Kaliwat kanan. 3, 2, 1. Harap. Ready 1. Up. Tutok lang mid. 2. Up. Sige, lubugin yan. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Harap. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Pasok mid na matay. Spot na boy. Hingal na hingal yung karakter ko, boy. Ang dami nakadahay na boy. Harap Hirap likod. Harap tamaan. sa skating, boy. Harap sa skating. Nandiyan ka, Tipunero. 3, 2, 1. Harap skating. Kakanan tayo. Harap. Kaliwat kanan. Harap. Ayan pa. MP. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Okay lang ina. Bumitaw sa mid, boy. Tapak mid lang. Tapak mid. Marius. Tapak mo na mid. Tapak mid. Tapak mid. Mid. Try nyo nasa labas nyo yung Gabjo. Oh. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Rembats. 6, 5, 4. Harap. 3. So, kakanan tayo. Makro kakanan. 3, 2, 1. Trapa kanan, boy. Kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap. 4. Up. 5. Up. Palag. Walang papasok mid, boy. Hindi ka makakombo, gago. Harap. Palag. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tapak mid. Tapak mid. Boy, pa kayo. Laban, boy. Dyan, boy. Pero yung pito yung bat spray pa, sali nyo. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 8, 7, 6. Wish mo nga, pre. Wala, Yan, 5. tutumakbo. Ito lang. 4. Okay, match. 3, 2. Harap. Finish. Ready 1. Up. 2. Up. Spot na nga, boy. Spot. Macro. Harap ka na. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Tapak lang mid, boy. Walang papasok. Tapak mid. Tapak L. Tapak nga L. Tapak L. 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 Tapak L. Tapak L. Tutok mid. Harap. Ready 1. Up. Tutok mid lang sabi ko. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Harap mid. Harap lang. Tapak L. 3, 2, 1. Pasok L. Pasok. Ako doon ka na. Up na ako. Huwag ka na pumitik. Ako na pitik. MH. 3. Macro. 2. 1. Tara kanan, boy. Hagdan kayo manggaling, boy, para kita nyo lahat na nasa mid, boy. Ang bilis ni Oblo. Hindi ko mahabol. Kasi oblo yan. Mabilis gumalaw eh. Sino yan? Ito kayo manggaling, boy, sa macro ko, boy. Ito manggaling, harap. Ready 1. Up. 2. Up. Sa pa. 3. Up. 4. Up. Harap. Sagarin nyo muna. Tapos balik. Balik mid. Nawala kalaban, boy. Nawala. 3, 2, 1. Tara, lubog bilog. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Lubog. 8. Up. Putang ina mo. 9. Up. 10. Up. 11. Up. Lubog bilog. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Bilog. Isa pa. Pasok mid na matay. Bilog. Harap. Ready 1. Up. May carpenter sa ano likod kanan. Miss mo kaya. Libit. BA na rin. 7. 6. Pasok mid na matay. 4.
3, mauuna Phoenix ha. 2, harap, harap Phoenix, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Pag ganun boy, salubungin nyo rin boy, salubungin nyo. Wala mo nang papasok boy, tapak mid. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid. Mid. Try nyo nga to boy. 2, 1, ready 1. Up, try nyo mid. 2, up, 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid. Kaliwat kanan agad boy. Pitik image, kaliwat kanan. Kaliwat kanan. 3, 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, kaliwat kanan, sa pa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, nakalubog na yung stick boy, oh. Pansinin nyo yung stick boy, nasa kanan. Sa pa, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap mid, pasok mid na matay, sa pa, harap, mid, ready 1. Up, 2, up, pasok mid, 3, up, ayan pa, katipunero, ready 1. Up, harap, 2, up, 3, up, 4, up, harap pa mid, pasok mid na matay, kaliwat kanan, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, mid, harap, ready 1. Okay na Sky, may CD ka na sa'yo. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Wala mo na papasok. Palagbuhay. Palagbuhay. Mid lang kayo boy. Huwag na kayo mapunta ng spot boy. Mas maraming kalaban sa mid. Tapak mid lang. Tapak mid. Mid. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Pitik image boy. 7, 6, 5. Kaliwat kanan boy. 4. Kaliwat kanan. 3, 2, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Mid lang boy. Tutok gitna. Harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Pasok mid na matay. Pasok mid. Harapan nyo yung gitna boy. Nakikita nyo naman kung sino yung hitable dyan boy. Pasok mid na matay. Pasok mid. Tapak muna mid. Yun nasa labas. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 7, 6. Kaliwat kanan. 5, 4. Kaliwat kanan. 3, 2. Bay mo ko, Bay. Up. 2, up. Nilalapit. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Harap. Isa pa. Harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Harap. Isa pa. Harap. Ready 1. Up. Repeat 2, nga. up. Pasok mid na matay. 3, up. 4, up. 5, up. Pasok mid na matay. Dikit Pasok nga kayo, mid. dikit. Try nyo. Harap. Ready 1. Please. Up. Pitik mo Bahala na. kayo, pitik ko. Up. 3, up. 3, 2, 1. Harap mid. Harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. Pansinin nyo yung lumulubog sa kaliwat kanan boy. Pansinin nyo. Harap. Phoenix. Harap. Pabulin nyo. Ready 1. Up. Abulin nyo ng EU. 2, up. Tapak mid na matay boy. Tapak mid. Namatay lang ha. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Bilog lang maglaro boy. Balik bilog. Bigay mo nga. Pasok mid na Bistas, matay. bigay mo. Uy. 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, palag, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Kaliwat kanan kasi kayo, boy. Kita nyo naman kung sino yung lalapit sa inyo dyan eh. Kaliwat kanan kayo. Pasok mid na matay. Pasok mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid. 7, 6, 5, 4, Pinapatay ko. 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up,
10 up, 11 up. Sapa, tutok mid, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Wala mo nang papasok, boy. Gago, tinatakbo na nila tayo sa bilog, boy. Ayaw nyo na sa bilog. Labas muna, boy, yung mga bagong buhay, boy. Labas. Tapak mid. Tapak mid. Ayaw nyo na sa bilog. Tapak mid. Tapak lang. Paatak kami nung ayan. Kal, tama. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 8, 7, 6, Putang ina, Luther. Wag na Max, poging inang yan. 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, palag, harap pa Phoenix, ready 1, up, 2, up, 3, up, tapak mid yung mga kaparty ko, boy, pati na sa labas, tapak mid, tapak lang, tapak, labang mga buhay dyan, 3, 2, 1, pasok mid, 7, 6, 5, kaliwat kanan, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap pa mid, sa paharap, ready 1, up, 2, up, may mga hitable na dyan, 3, up, 4, up, 5, up, si Berto, lumulubog, sa paharap, kaliwat kanan, pasok mid na matay, ready 1, up, 2, up, 3, up, para pa mid, 4, up, 5, up, 6, up, yung mga lumulubog, 7, up, sa paharap mid, ready 1, up, kay na Hilda, 2, up, baby, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, wala mo nang papasok, boy, pasok mid na matay, pasok na ulit, pasok na, palag mid, kaliwat kanan kayo, boy, para makita nyo yung lalapit. 3, 2, 1, pasok mid. Ina mo, namatay pa ako. Lahat di ko na dadrop 7, pa kasi ako ng ASU. 6, 5, 4, kaliwat kanan, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, wala mo nang papasok, boy. Tapak mid na matay. Tapak mid. Mid. Tapak lang. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Utang ina mo. 7, Kasi lumabas. 6, kaliwat kanan, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, sa paharap, ready 1, up, kay Berto, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, pasok mid na matay, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, 2, Pabihan, up, pre. 3, up, 4, up, 5, Uy, up, pabihay. Oo, Okay, inang ina up. mo. kaliwat kanan, pasok mid na matay, sa paharap, ready 1, up, 2, up, inahin nyo pa kasi yung Laxus, boy, nasa kaliwa. Harap pa, isa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, pag di nyo kaya sumabay sa kaliwat kanan, boy, bilog lang, tapak mid lang namatay, boy. Tapak mid. Pag di nyo sumabay, sa bilog lang kayo, boy, tago lang kayo sa kalaban. Tapak mid. Tapak mid. Mid, 3, 2, 1, pasok mid. 6, 5, 4, kaliwat kanan ulit, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, Bilis up, mamatay. harap, kaliwat kanan, sa pa, ready 1, up, 2, up, 3, up, harap pa, 4, up, 5, up, 6, up, harap, isa pa, harap, pasok mid matay, ready 1, up, 2, up, 3, up, putang ina, layo na nun 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, tapak mid na matay, tapak mid. Mid, tapak mid, 3,
2, 1, pasok mid, pasok. 7, Ayun. 5, kaliwat kanan, 4, Rubit, 3, bago ako 2, mamatay. ready 1. Up, Yan 2, pa, bago up, ko mamatay. 3, up, harap, 4, up, 5, up, 6, up, harapan nyo Phoenix, hitable na yan, ready 1, up, 2, up, 3, Tribit. up, 4, up, tapak mid na matay, laban boy, tapak mid na matay, 3, 2, 1, pasok mid, kaliwat kanan lang boy, Naman. kaliwat kanan, 6, 5, 4, 3, Play mo nga yan. up, ready Tribit. 1, Nabihin na yan. 2, Gago, up, gago. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, harap, ready Sa'yo 1, to. up, 2, up, Putang ina mo. Ay, putang ina mo, namatay ako. utang ina mo, lumabas na ako ng bilog, ano Kinuha. yun? Kinuha. Tapakar, sino yung kumuha? Karpintero. Tapakar, tutok mid, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, tapakar, 3, 2, 1, pasok R. Sinaga nila na makuha, no? Gago. Pinagtsagaan. Iti kay mate. Makro ko. 3, 2, 1, tara baba. Huwag kayong dumikit sa dipota boy, baba. Okay, ina ng mga to, aga-aga pa. Kunin nyo nga boy. Kayo rambulan eh. Kunin nyo boy, baba. Cheat. Pitik image, pitik second image. Pitik second image. Nanipis. Ano tayo? Kanina ang bilis oh. Tagal nga eh. Kanina. Oo, tagal nun. Ilang minutos lang nawala eh. Dito lang sa stage boy, dito lang sa stage. Macro ko, pitik image. Ano plan sa kalaban? Macro ko, pitik image. 3, L, sira pa na. 2, 1. L. Akit tayo pa mid. Tara, akit tayo pa L, mid. Teng L. Sino L? Nasa L. Lahat. Phoenix tsaka MP. So, dito Carly Moron. kaliwa. Dito Dito. Arca Teponero. Arca Teponero, dito lang boy. Pitik image. 3, 2, 1, tara, akit. Sabay, akit. Akyat. Kakainin nyo na lang yan. May pahay na sa harap ha. Ready 1. Up, sipa. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Sapa. Lubog. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. O balik spot boy. Spot. Pasok L namatay. Pasok L. 7. 6. Limit pre, unlimited. 5. 4. MH. 3. BA. 1. Ready 1. Up, harap 2. Up 3. Up 4. Up 5. Nasa mid na pa rin, nasa mid na. Skill. Pwede kayo MH 3, 2, 1. Baba nga. Baba. Kukunin na naman to eh. Subsubin nyo sa ano ha. Subsubin nyo. Wala namamatay na katipunero. Nandito lahat. Wala. Kanan. To patay ni boy. Putang mo nag-SP. 3, 2, 1. Akyat. Kalahati lang. Kalahati lang. High speed power king kalahati. Kiti kayo mate. 3, 2, 1. Akyat. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palag. 7 up. Balik spot. Sapa. Harap pa. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok mid na matay. Pasok mid. Palagan nyo yan. Dahil pang buhay. Pasok mid na matay. Pasok mid. Harapan nyo yung mga nasa bilog. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pasok mid na matay. 8. 7. Pasok mid. 6. Hindi ko bot. 4. 3. 2. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7 up. 8 up. 9 up. Sa harap Phoenix. Ready 1. Up.
2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, sa para, ready 1, up, yung mga gumagalaw, 2, up, 3, up, palag, 4, up, May ako na lumabas. 5, up, pasok mid namatay, sa paharap, Katipunero, ready 1, up, Hindi 2, ako up, makapatay. 3, up, palag, Ako 4, hindi kita makita. Ayun, napatay 5, ako. up, pasok mid namatay, sa para, ready 1, BBA ka. 2, BL. up, pasok BL mid, ba? 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, palag, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pasok mid, pasok mid, pasok mid, tapak muna mid, tapak mid. Sabay-sabay tayo, tapak mid. Mid, tapak mid, mga namatay, tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid, pasok, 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 pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, 8, up, palag, 9, up. Bush yan, boy, oh. Tapak mid namatay. Tapak mid namatay. Sino nandito sa party ko? Tapak mid. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Mid. Tapak mid. Mga buhay laban lang dyan, boy. Tapak mid. Gago, di Mid. pumasok yung ano. 3, Bibit. 2, 1. Pasok mid. Pasok, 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 pasok. Hindi nyo mapapatay. 7, Bubo. 6, MH, MH. Ito. 4, 3, Level Tang yan. ina mo, pumitik ako ng MH. Up. Tulala 2, kasi yung... 3, up. Hindi Ako nyo lang kinancel kumain yung ng O. kota. 5, up, harap, sa pa, harap, ready 1, up, Guard po naman si Tito up, Gay. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, pasok dito namatay, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, pasok mid namatay, pasok mid, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, sa pa, harap, tornado nyo muna yung bilog, isa pa, ready 1, up, Paano ako 2, napapatay mo? up, 3, up, 4, up, 5, up, sa pa, tapak mid, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, tingnan nyo kung nasan ako, boy, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, kita nyo naman macro ko, 8, up, 9, up, palag bilog, palag, ready 1, up, 2, up, pasok mid, 3, up, tingnan nyo macro ko, boy, kung nasan ako, 4, up, 5, up, 6, up, palag, kaliwat kanan, harap, pasok mid namatay, boy, Bitin na naman damage ko nito. mid namatay, harap, ready 1, up, yung delta duke, 2, up, 3, up, 4, up, ayaw ko lumabas ng bilog eh. Tapak mid namatay, palagbuhay dyan, boy, palagbuhay. Tapos si Cole naglalakad lang, boy, oh. Panis kayo kay Cole, naglalakad lang. Tapak mid. Mid, tapak mid. Sino naman? 1, 2, 3, 4, 5, nasa kayo, so dito. Makro ko. Basta ako dito, wala akong gagawin dyan sa loob. Putang ina. Makro ko. O, labas muna, boy, pag di kaya, boy, tapak mid. Labas, pag di kaya, tapak mid. Tapak mid. Tapak. Sige, antayin ko kayo. Tapak mid. Kaya tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Kaliwat kanan ulit, boy. Kaliwat kanan. Huwag kayong humabol, boy. Kaliwat kanan. Harapan nyo, harap. Ready 1. Up. 2. Up, harap. 3. Huwag kayo lalampas ng pedes. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palag. Kaliwat kanan, harap. Ready 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. Harap Oo, kami. pumilaan sila ko. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Pasok mid namatay. Pasok mid. Harap. Pini. MP. Ready 1. Mabilis Up. natin ito ako, BL. Yan, salamat. Gitna. Pala. Kaliwat kanan. Sagad nyo sa dulo. Kaliwat kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Kaliwat kanan, boy. Harap pa. Katipunero. Ready 1. Up.
2, up, tapak mid namatay, tapak mid. Mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, CS, repeat nyo yung mga party nyo, boy. Pasok mid namatay, pasok mid, 7, 6, 5, 4, 3, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, up, sa pa, ready 1, up, 2, up, Putang ina, 3, miss pa. up, 4, Anak ng up, teteng, ah. 5, up, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, kaliwat kanan, pasok mid namatay, boy, pasok mid, ayaw na nila, Wala. pasok mid namatay, harap, ready 1, up, kaliwat kanan, boy, pasok mid, ayaw na nila, boy, pasok mid, 8, pwede, 7, kanan, 6, kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, tagos, harap pa, Phoenix, harap na, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, lubog niyo, boy, lubog, tapak mid namatay, palagang buhay, tapak mid namatay, tapak mid namatay, tapak mid, Putang ina mo, lubayan mo ako. Hindot ka. Kanina ka pa. tapak mid, okay, palagbuhay, tapak mid, tapak mid namatay, tapak pa, 3, 2, 1, pasok mid, 8, 7, 6, 5, MH dito lang, 4, kaliwat kanan lang, 3, 2, harap, ready 1, up, Game ako. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, tutok gitna, 6, up, 7, Putang up, ina mo ka, ha? 8, Kaya mo pa ako up, dinidilitan. 10, Putang ina mo. up, palag, pasok mid namatay, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, pasok mid namatay, boy, pasok mid, ako lang namatay, boy, wag ka na kayo lumabas dyan, boy, ayaw nyo sila lumapit, abangan nyo lang sa fence, boy, pasok mid namatay, magkaliwat kanan kayo, boy, kaliwat kanan, 6, harap, Katipunero, ready 1, up, 2, up, 3, Tangina. Sayang ba? 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, tapak mid namatay, wala mo nang papasok, tapak mid, tapak laban buhay, 3 pa lang, 2, 1, pasok mid, pasok, 7, 6, yung mga walang bump, sa bilog lang kayo, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, Ang 2, lambo. up, Gay 3, mo nga yan. up, 4, up, Gay mo, wag mo i-ew. up, 6, up, harap, sa pa, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, tapak mid lang, boy, tapak mid namatay, Grabe yung screen lag. tapak mid. Nandiyan ba Katipunero sa loob? Tapak mid. Tapak nga L. Oo, nandito na. Ay, Labas. Tapak L. Tapak L daw. Tapak L. Kaya laban lang mga buhay, boy, tapak L. L. Basta, L. ano gagawin dun? L. 3, 2, 1, pasok L. 7, bitik agad damage. 6, 5, 4, 3, macro ko. 2, akit tayo hagdan, boy. Akit kanang hagdan, boy. Hindi tayo dyan sa baba manggaling. Kanang hagdan. To, pukin ang inan nyo. Papa MMR, mga tanga. Pamid na, boy, pamid na. Puking inang mga yan. Dito lang, bakapal, walang sisilip. Pitik MH. 3, 2, 1, kaliwat kanan, pagbaba, harap kaliwa, ready 1. Up, kaliwa, 2. Up, 3. Up, pamid 4. Up, 5. Up, 6. Up, palag, 7. Up, 8. Up, Gay mo, pamid, pre. 2. Up, 2. Pagkasalog Sino? mo. Gay. 3. Up, Katipunero 4. likod nyo. Up, Tangina mo, 5. likaran tayo siya. 6. Palagan nyo lang, boy. Balik kayo spot, boy. Mga buhay, balik spot. Ipit. Mga buhay, balik spot. Tapak mid namatay. Balik spot, mga namatay, mga nabuhay, balik spot.
Tang Balik ina spot, mo. tapak mid namatay. 3, 2, 1, pasok mid, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, spot, 3, 2, harap gitna, ready 1, up, 2, Ay, up, putang 3, ina, pindot ko yung up, move. 4, up, wala mo nang papasok, boy. Wala mo nang papasok, labas yung mga boy dyan, mga Malas nasa mo. bilog. Labasan nyo, boy, labasan nyo. Labasan nyo, boy. Labas sa bilog, tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Tapak. Tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7, 6, kaliwat kanan ulit, 5, 4, naman. 3, Wala na naman 2, harap, bilin. ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, harap pa, mga burat, ready 1, up, 2, up, spot na, 3, up, 4, up, spot na, Spot na, manggagaling El Kalaban boy, spot na, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, kalat, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, 6, Ay up, po, harap, kinang ayaw ko tantanan. 8, up, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, pasok mid na matay, habulin nyo hanggang portal, ready 1, up, 2, up, 3, up, aray po, namatay ako, 4, up, tapak mid na matay, tapak mid na matay, tapak, laban buhay, tapak mid na matay, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, pasok mid, 7, 6, 5, kaliwat kanan, 4, 3, 2, harap, ready 1, Paranas up, naman. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, Ang up, inang lambot talaga. 7, up, 8, Putang up, ina mo. GG din 9, ako. up, 10, up, Tabi, meron ba? Tao pa ba? up, pasok Labas mid, ka, 3, bigay kita. up, 4, up, kaliwat kanan ulit boy, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, disappear, 2, up, 3, Labas ka, portal. 4, 5, up, palag, tapak mid na matay. Labas yun nasa bilog, labas. Labas daw, labas. Labas yun nasa bilog. Labas. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 7, 6, 5, 4. Kaliwat kanan, walang hahabol, kaliwat kanan. Ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, para pa Phoenix, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, para pa Phoenix, sa para, ready 1, up, 2, up, 3, up, para Phoenix, 4, up, 5, up, Ang ina 6, na cancel yung up, para Phoenix, sa pa, para, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. O, labas ulit mid, mga buhay, labas mid, tapak mid. Labas nyo na yan sa mid, boy, tapak Ito mid. lang, ito, lalabas na. Gayan tayan. labas mid. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. DC ako. Pasok mid, kaliwat kanan, pitik image, kaliwat kanan, 5, 4, walang hahabol, 3, 2, ready 1, up, tutok mid, 2, up, 3, up, 4, up, 3, 2, 1, macro ko, papedes, harap, para pedes, ready 1, up, 2, up, skating, 3, up, 4, up, 5, up, Ang ina 6, up, naka-cancel talaga. 7, up, palag, pasok mid na matay, palagan nyo na sa pedes, boy, palagan nyo na sa pedes, Tignan nyo, huwag nyo tantanan. sa pedes, O, kinang ina mo. pasok mid na matay, spot, pasok mid na matay, spot, harap kaliwat kanan, boy, tingin sa likod yung iba, harap, ready 1, up, 2, up, Walang 3, image. up, walang kasing boy,
4, up, 5, up, palag, 6, up, tapak lang mid na matay. Labas na boy, tapak mid na matay. Pas daw. Ayaw niyo ipitik Tapak yung mid na image matay, mo. tapak mid, tapak mid, tapak Wala, mid. nasa portal kami. Nasaan ka ba? Nasa ano kay Pedits kay. Sapat pala, sapat. Tapak mid, labas yun nasa portal Kakabuhay boy. lang namin. Labas yun nasa portal, labas, labas, labas. Guard siya ako, guard. Tapak mid. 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 3, 2, Guard siya ako, 1, guard. pasok mid. Pasok, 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 pasok. 7, 6, bilog lang. 5, 4, piti kay mate, kakanan tayo. 3, Uy, 2, ano yung grabe? kanan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, BL, up, uy. Pa-BL. 5, Baka up, makapatay. 6, Baka up, harap pa makapatay. kanan, harap kaliwa, katipunero, ready 1, up, 2, Sabihin nyo. up, 3, up, 4, up, 5, up, tapak ulit mid na matay boy, tapak mid na matay, palag mga buhay. Ang tuloy ni Garp tumakbo palabas ng bilog. Lalaban ko to. Wala kasi akong BL, pre. Hindi ako makabot. Poke ng ina. Tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid, tapak mid, labas muna kayo dyan boy, tapak mid. Tapak mid. Mid, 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 mid. Ay. Mid, tapak mid. Mid, Buka na. mid. Wala. Mid. Sino may extra Miles, BL dyan, galaw, pre? galaw Miles. 3, 2, 1, pasok mid, pasok, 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 Ano pasok. sinilo Kailangan ako? natin. 8, 7, 6, 5, pakaliwa tayo, piti kayo Kayo mage 4, pumasok. 3, kaliwa, 2, harap kaliwa, ready 1, up, Wala. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, Putang up, ina, nakita harap yung likod bading. agad Nandun boy, yung bading ay ko na. putang ina mo, namatay ako. Harap likod, harap likod, harap likod, Ano ready to, 1, Chaos na to. up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, tapak mid na matay, tapak mid, rekta nyo na pabilog yan, tapak mid. Tapak mid na matay. Tapak mid, walang lalabas boy, palagan nyo dyan boy, palag. O labas kung kaya boy, labas kung kaya, kung makakalabas. Sino may extra BL dyan, boy? Pera muna kami. Kanina pa BL? ako walang BL. Nahirapan na ako. DL, si ano, Raven, lipat ka muna dito, dito sa ano, Raven. Nandit lang, Kasi boy. ako na DC ulit. Oh, lag daw siya, lag daw siya. Burnek, ko na lang Burnek, dito sa ano, Burnek. Burnek sa nurse. China, please lang. Nasaan na? Okay na, Okay na ba? Tama na Okay yun. na, Thank you, nandito na, thank you. nandito na. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. 7. Ay, puta, lumabas. Putang ina mo. 5, 4, 3, 2, 1. Palagbilog lang. Palagbilog. Utang ina nyo, wala akong BL kanina. O, patay kayo sa akin ngayon. Ang ina mo, poke ng ina ka. Wala lang akong BL kanina eh. Tanga kayo eh. Ina nyo eh. Repeat mo na rin ako. Yan. Siyempre, Palag. kompleto ako pag bumitaw. Palag. Tanga. Tanga. Palag. Tanga ba Palag. yun? Tanga. Palag. Palag. 6 Palag. minutes, 6 Stop. minutes Ready, lang ah. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ito po yung 4. lakas. Up. 5. Up. Labas nga. Labas. Tapakel. Di ka Labas, naman tapakel. makapatay dun sa Gedli. Tapakel. Labas. Meron Tapakel. gagawin, no? Galing ko nga eh. Labas. Tapakel. Bababa na tayo boy. 5 minutes. Tapakel. L. 3, 2, 1. Pasok L. Hindi na mapapalitan ko na yung savior. 3, Mapatay mo ito. Putang ina mo. 1. Baba. Makro. Baba. Baba. Tripunero Pakaliwa. likod, ah. Pasok. Katipunero. Dito, harapan muna natin, boy. Takayat. Harapan nyo muna to, boy. Ina nyo ah. Kumabul pa kayo ah. 3, 2, 1. Pabilog. Harap. Ready, 1. Up. 2. Sige, ako tiranin nyo. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. O, dito na macro ko. Macro. May namatay ba? Wala. Ito si JD. O, dito lang macro. 3. Pitik MH. 2. MH. 1. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba. Kakaliwa tayo, boy. Pagkababa. Wala mo nang makulit, boy. Last 5 minutes na lang, boy. Kaliwa. Kaliwa lang, boy. Kaliwa. Dito lang, boy. Spot. Ito lang, boy. Full box lang kayo, boy. Wala mo nang magkukulit, boy. Ito lang. Baba lang, boy.
Ito lang. Pitik second image. Second image. Ito lang. Second image. Pa-image ako. Ito lang. Rap, nasa kalaban. Sabit pa rin with MP. Ano sila magalian doon, boy? May masalisihan na naman tayo. Mahirap kumuha eh. Alihan Ito pa lang. rin. Ito lang. Ito lang. Kaya nyo sila, boy. Alian sila doon, boy. Nakapagpahinga din daliri ko. Ang na macho, galit na galit, oh. Okay na ano mo, 204. Si ano yun eh. Si Toyota yan. Ayaw nga kasi nila maunahan. Kaya Pinapagamit nila kung sinong malakas. Tingnan mo yung Sige, baby, Mr. si Toyota may gamit kagabi. Pitik lang, boy. Pitik lang. sundutin yung putang ina. Yan lang kayo, boy. Wala na ako MH, putang ina. Bababa na yan, boy, ha? Bababa na yan. Balik na kayo sa party, boy. Uy, may Tama na nag-BA. yan, boy. Kidang ina. L Carpenter sa L. Okay. Tang ina naman, may nag-BA sa akin. Cartigo. Kawawa. Oy, natigil! Oy! Putang Natigil ina yung mo. mundo mo. Natigil yung run ko. Tumigil yung Oy! mundo. MH ulit, MH. Harap pa, sasalubungin natin to pag bumaba ka Tiponero, ha? Huwag ka maglag, tangina mo. Naglalag din siya sa akin. Gumalaw-galaw ka Image, kasi image, para image. hindi mag-lag. Ala ka, naglalag talaga, boy. MH. Pa-inspire nga ako. Ito lang. Putang ina mo, Yan na. Renz. Lag din sa akin, boy. Lag. Kamunahin ko. Harap ka na, harap. 3, 2, 1, harap ka na, ready 1. Up, Gago, minto na, Tayo. boy. GG Up. na to. 3, up, Putang na namatay 4, ako. up, 5, Puta, up, Tono. 6, up, 7, up. Reso lang Bobo. namatay, boy. Nilalag ko. Reso lang namatay. Walang babangon. Naglalag. Ano Reso yun, lang 20? namatay. Ito yung Wala. boy. Ay, binigay ka ni JD, oh. Namatay. Lag kami. Muna, boy. Ito lang. Ang inang JD yun ah. Wala. Pabihal nga ako, Tito. Wow. Reso nyo to, boy, oh. Walang magre-reso. Gagong Pwede pala ba? sa Isip server. pa ako. Garp nagalaw yung Garp. Hindi. Pareso ako niyan, boy. Wala mo nang babangon, boy. Gago. Pwede CD ako. Record na. Tumatalon-talon yung akin, oh. Dito nga kayo, atras kayo konti. Ito Dito yung kayo, CC, dito, oh. dito. Si CC, boy, pareso ako, boy. CC, Dito wag ka lang, nang reso bumangon. Pareso nyo yan, Nakapasok boy. eh. Naghihintay ng reso. Naka-off ka daw. Putang na, naka-off nga. Naka-off. Naka-off ka Ang ina. daw. Niresyo siya ni Hido, wala. Wah, nabisi rin si Kurap. Patay kayo. Dami na Wala, Oy, harap lang tumatalon kayo yung internet kanan. ko, boy. Ano to? Darapan nyo Wala. na Wala. issue, boy. Darapan nyo na issue. Pitik MH. Alin na Nandiyan yun. na, ha. Pitik MH. Bahala na, Ayun laban na na to kahit yung- lag. Okay lang yan. Wala na, minto na sa akin. Hindi Lag na lahat. Okay. Doon tayo panalo. Ayan na. Ayun na. Up, kaliwa, ready 1. Up, Dapat 2, nabalik. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, ubus yan, resuan lang, ubus yan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, ubus yan, resuan lang, 3, 2, 1, passage, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, passage, 4, up, wag niyong babawasan siege, pareso ako, balik kayo sa spot boy, Garp, piti mo ako, Garp. hello? Pareso ako. Lag. Pareso. Wala, cancel. Ha? Pareso. Naka-off ka daw. Nakasidge ako ha. Pareso ako ha. Nakasidge Phoenix ako. pumasok mid ah. Sige lang. Pareso ako. Ayan. Ano, Okay na. Pareso. Mariso. nakasidge ako boy ha. Harap nyo lang boy. Harapan nyo lang. Ilang Gusto mo, percent Garp? Di ka makakakuha ng ano dito. Oy, wala mo nang Oy. magulo boy. Wala Puno, mo nang ano. puno. Wala mo Wala nang na harap. issue. Puno Wala tayo, na, puno. wala. 25 seconds na lang boy. 3, 2, 1, passage boy. Kaliwa kayo. Kaliwa. Harapan nyo lang. Balik. 3, 2, 1, clashin nyo nga yan boy. Clashin nyo na yan.
Revive ka Flashin na, nyo na. flashin nyo. Wala nang oras. Wala nang oras. Okay, nice G. Tangina, di pa ako umabot, boy. Wala na. 3, 2, 1. Di ka makakuha ng reward. Okay lang, inang bobo nito putang na run pilas na to. Pag di-delete ko to eh. Putang ina, boy, wala ako nakuha. Wag mo delete.